Gur míle maid sa bhhairbre se céad fáilte rúb chuig an INEC anseo an óstán gleán an ollaid i gceilárne agus ag an dára ihe mhór go óraníocht an Sean-Nós anseo ag Oireachtas na Samhna 2024. Príomhchomartas óraníochta Sean-Nós na bhfear. Cuireann fáilte rúb se sa mála a lochtéisteachta atá géisteach linn RTE Radio na Gaeltachta agus ní bháin gur féidir leat éisteach linn ach má hagann tú freisinna féidir tú breanhain, mar gúil muidinis an idirín a bhuichas gár ggóleachtaithe i Telegail agus TG cehead lehannaí Facebook agus YouTube an stáisiún. Arnú céad fáilte rúb se atá mar chuide gon chóladar an seo san INEC a thuras clúis le héisteacht go sco na nóranna Sean-Nós ó cheann na tíre atá rún a nacht. Níbach comórtas ain morach na homathirí ach cahar cuaram bótarí i ficha i leagan iran moltarí an chomórtas seo a nacht agus chuirigí fáitinis rih moltarí Sean-Nós na bhfear, áine í líthe, marad ní ostín agus maia ní chalim. Mar sin bon cré ua agus €300 an darna dúis gon chomórtas seo a nacht ach gon sé a thuchas sa géadáit. Curann cuimhnacháin chiaráin íchan ceann agus €200. Rá órán Sean-Nós go rá an omathóra atá le canna, ó an máil agus sa gás gus míon glucharáis i gceist ó an scipaí. Bei an bóitáid agus an té a hagan sa dáraháid sa nacht, cáilíthe le páirteach lecha i gomórtas thorann í riada 2000 agus a 25. Go bóitear chomórtas seo an nacht raí le páirteach lecha sonna héireann sa gomórtas óraníochta tradiisiúnta ag bhéile idirnáisiúnta peancheilteach an chéibhríon eile. Tá cuide ag té an grúthas an chéadúis freisin a bheith mar spéisialta ag Sean-Nós na fearste i méal feriste i mífeabhra 2000 agus a 25. Agus arnú le cúna dé, bei mu leganéintí sa gaiiríonach sin i méal feriste blion go hamseo faoin Bheasláin go Oireachtas na Samhna 2000 agus a 25. Well, leis an méid sin, ríb se anseo san INEC i gceilárne agus le chulainn atá géisteach linn radio na Gaeltachta agus i breanúirin Facebook agus YouTube, chuir muid tús le cuasaí inis. An chéad omathóid atá an ghaomh an nacht a lochtéisteachta agus ríb se bhiltarí omathóid ifid i hían a glár, Mícheál Ó Ráine, cínmhara camas chun dé na Gaillimhe. Chuir í fáilte ribh. Agus sheinnteoir a chasas Mícheál roinn i dosach ná chun dé bhuió. Agus listáil méle sargent gaels ráidiú alór. Scar cheap mé héin go marám mar bhí mé go bachtóg. Chur sé ginne bhuis chéime lábhlám agus raithil le me gárdal is dúirt mé leis go marám ná néirín go fór. Serún linge seo fadalínse seanním sem bhrón. Ege gosnílinn sanníthe seg siarí gólinn sló. Ach yn y sio da fw mwyntin Sme fe wad o mwyntir Ber mocyls mach i nimsio chon dewio agus marwch y
smuadin o venche maglior. Beachen bejelin sechen lavlam smei guloder banok. Ach o shirol na garthi sonedly aderolodid ni exante crucidaken mochra finwo sta krukne karu kwile se shim shul glor ta kales karko friam sied geshiri shnim shol tas mered warno grevon agusuli bagubion ta game noch boguslion ta fele war stop on this fiche mucharam egon de wio snirache mega ikon o hin nagjo eratias go meriraram sko grochinal eriach me Skoashki baltiron Gahilochi mavrok Sachum radi nidilche Tam klite lat kamo Schavetin Yisuri chadin chon Achnin gamavron Achos tushka shifes Ser marun gomo wintit O tormo vanoch jarlat Go con de wio Germage. Mar sin bhuain agaí an chéad amthóid anseo ag Corann Sean-Nós na bhfear tróna inniuh ag Oireachtas na Samhna 2024. Mícheál óráine a chola sibin sin lochtéisteachta agus as cíneoir camas a gundé na gaiileh sin tóran a bhí ag mícheál an sin na chundé uio. Cunne muid áirin agus sé amthóid ibid i dó an chéad órán na dhéile a thuchas amach ar stáitse inis. Sinna Bertie O'Donnell, tír ní leitid mód chundé na gaiileh. Chuigi fáilte rih. Agus sé tóran a bheits ag Bertie na sirin na Thomas Bán mac éáin. Is réir tíocht ón a tóram sé arca meas tóramach rí Mai cireacha gos amach rochaní so malir chamani Tá arin gáil tras an órim
si cúnaí lár móchaí. Sa stór mar daí tú allilom, ní wadu me bumi. Honey kit mas bon kwartagum smand wagon sibaglumohin. Share the door chan obiach what it wart mar de be mare. She the khulin twaloch warmal Mare jaller te kraal voor me. Snach me valselom, ni noare hu, nam warin dele me. Sa ma she wain vike gain, she mulen hu haligri. Seannteoir skelle karate, Féach de one in the year. Labon washake, kenne chasu vatin. Achod chorach as na saltrachi. Sonne was de chile de grim. Samhna is wine goi kinte, Sorun is shark moich lev. Samhna is dog mai gannet, Shachos faro gon til. Ar krach for who go kinte, mar wlege grost de. Say nach morgen falle, non plande bramare. Niet slad mijn schroch nooit tempel, Arin is stormochri. Ni full na gereri hantushe, Mar deiri be mare. Ach mariale woloch tishtanli, Shakrach for moleon. Sitei wel grog when you galege on a can go galishi. Sagar de bra etir negeti achtel stormochri. Oi garti khune dal agus mogonri. Muior go condel go so callo has colon we. Samhna chwitir marchonel o gagum ni chorchi stormochri. Ormagi. Bertie O'Donnell, Tierney, Let's Mose, Conde na Gaile, Holoshibinchin, Agus, and Toran, Thomas Bond, Mac Egan. Omahoid, Ividit Sea, Marshin. Kahalo Karan, Glashahu, Conde Onangal. I was Kurigi Fighting Mach, Erstacha River. Agus, sheinnteoir a chasas Cahal Honinish, na Urchruk Chain Vic Coinse. Flurne my jan so grey. Clulesh gave on
Publies velis falce Aguish moirin Edus galeil Avucus lele drei Shemukui gan mes tu hulatain Sadun chin yen ven kanche Kan bruche ben gan suan gai niel Để từ khu ya ye cơ sal nhẹ Skor tu more e kui ki eran Kushna shen maste Da shularet kein smuchlamen Bachu kai sir muchlanche Yo apludes medes cruz sacre Sadun chin yen ven kanche Arun motlev is marshu the bardage Tu sta khila khayhulam Eg torskin breim Egen tornis pere kardi Glonjer kjale dit Lalun mer Da da guske strete grafos Nialendun fuingrein O suga era Margrur stro king ven kanche Aquark van geef Nagual parla Gwaislam heiner balberg Trais bual chekleres tu ati hen Nos wan fui di bane O kuai gai mein wadu arin Chart nu asu krenye marai Kan kuai shleke nu nish era Sanu abshun king ven kanche Klonyer wal nengoir Lua senye Friain lu ni varni wasi Es fuam kubal bin kuai smoila Suar kor ye genalte Nye warlen hef Beis lo awinishk E gru agu kelers na one E
san kuan gole de chua chicken o nu a king ben kanche gmarga Cahal ó Corán glasachú chun é bhnáil ó mthid idir trí a bhí agan sin agus uorchruch chéin bhic cáinte. Ó mthid idir cead, Evan ó Grífa, Pauli Widin, leitid mód chun é na gaiilehir, chuir í fáilte mar státe rib Evan. Agus sheinnteoir a chasas Evan chuineis na cúineach glas an ófris. Snach chin loch las an ovid shawu nine yark mahu snach mo yase the hasum royin sporo yas the lagun snu the grupo dirige non rosa svida Sheimonengan mes tu posta smoider vardlinde smoide kalenu esa kurim shenabronet ano devanaran marvi snach moyas marcha sheinnteoir gachidu nos me turnalin akumbo giles mine nan shida es klunen snach turmonos noyanim she noiris muini med mo warnin hen so what it dog magra Sheimonen dergan megus tu Erenani run farit sanat nach snavum pagnavum Marchaim sheni lalat nidraganen chol
Hodis going she sauce in your to go is for my letter skrifa o moviane se kasit chrua snar shol ma Snoir le mai go kurmach vi no joro edi shelelom ach mini bo me Shana ma bui dalreke gom heine gos movile gra la banocht di khurle Ach, jod nir vlaische belje snar veide sheishen et mos nu gomor Ach, eidinani nwanne Sani waredo es komolom suter dveis en arluolom nara Martyr ma quartis te that on the women young shion Marshi quachin war no griavi She mairo dinon brali one She rune shark moshlevi Sni henadi boss. Mil magi. Evan O'Grifa, Pauli Woodin, Let's Mode Conde Nagalve, Omhode with the Cad Vinchinen, Agus Kunyoch Glas Novid Casta, a given.
Omhoid idir cúig. Bach le branach, Kilchieran, Conde na Galve. Could you find some machar starcher, Revachla? Agus sheinnteoir a chasas bachla nishin na núra ní chrochúd bháin. Och me kärkist gra go chalin och singlan Is galun tami alle pose Ach my krach gus mochra ni romse vishinan Ach gynnerwyd ar troch du fose Sheid y chomon ebigar Eich siarm skachait Skar sheinteoir de chrab guntra Ach enwri chrochwd wan Sheid y ffog byfyn lymal No will to Lebanon goedioon. Snach vadet jet netrira, chamed hiband chrytutal. Skåne faskar bichamana tiden. Makus avlin magra ni akusenenait. Le anachen machat yein Nile galred bile fall is gliten an grab. Kegur skapen an basne dine. Ach ket glode green gnast ni marschen hen tam. Cos is garg mei mei chlevne stinte. Ti priskan jette mor Sheyark me an kalinog Ne dog mochriga mor graie Iska wulis egrein nol Garlig mele marun Iska dog meg upp a god møyante Isiletirin janek om se vendie Isni wa me ma fian gejorit Ach estodin gal mich leib Ködem banoch dort es
geht. Nur nach Federn ich Poste. Schreit der Inchen und ganz bonn, ich sei hier der Wallisland, der Rassen ich hören gehen werden. Ach, fällen Rollwan, Beugele kriegt allein. Na lone lailar lacherne. Beugele pipsa breit, na kornet in tra. Na iler walila bragrene. Ach, my cure, my smagab, gan mes ma warning ban. Fachailt brak last lone herne. Is gan ich in lig mert mornai. Maar saram vi an chal di morkeli. Is go wuli segen seal segen male bergnemin. Koljanen storm och ryra vetin. O vi magrach queen iskar wan farelim. Estorin tamach ryra repa. Mas fadgar mahil nihilmendehi. Es nibrano mes tiba mei tu. Kramaget. Gurmahat sa bachle branach kilchiaran kunde na gaive omahod ibis a cúg an glár agus núra ní chrochúd bháin. Bachmuid ra mar sin agus omahod ibid is sé an glár, Siosif ó Grífa an cuiran mór an chearúa kunde na gaive. Grífáid sa machar státe rud Siosif. Agus sheinnteoir a chasas Siosif huinis na brídín bhéasach. Fóis enne brídín bhéasach, Ngame cóta broigi na léine, sa is dormach riga meidir lam, da reis genne uit ni drang. Gan pia gan ja gan en chwyd, i loch erinje, Don megus to vanne nacht Gorreitach mit gans Gro gan gwiran Quachin war klebe Ni yallo natin bring
a chaidir leis lang. Sní anonid lín y cléide, ngaid o cynne hwmar cheile, Sa'ianach desun skilchen, Nini gelul en grang. Nei yet machri le boide, Gris ganru medni nuade, O nuade nu der chwalma, Nach rotorum le fall. Selichti wafi huarkis, Chamishes tu en wagnis, Gan nyachet begagutach, Achan y crwsgin serglar. Strawanye machte huarish, Adai hagub y crwaiche, O rachach ysgel siacrwaram, No ilanyn gymgram. Sgoedd ddalam sheinnteoir Suasland, Gan y ffwniach ffreicus lwachyd, Na fe geistach dy leis na cwacha, Fi'n terish o le gairi lang. She afar mas na smegin, Galwadin wachan naidim, Cold na loops na perla, Nach y tofi gomynan. Sni yaren y led maredin, Ach y megus tofenne nocht, Nati cynt nar nenar, Gwyliacyn art mlai. Hynny'n coler heda, Ngabin le barm vero, Hrei cyn ymran y heden art, Slianyn y hwys ys naw. Sna men morin y grege, No ma Franse nu keta, Or verin suasan mechen, Go ferlon bralwan. Sta veka relt knowledge, Ege tachte mele wohed, Diarog my shodwit, Da kach kyo grú. Grú darog mar rose, Sul mar rocht novid, Belin tani roias, Sabrader gamil. Sviga hiakarach krin, Wal me yet ni warlum, In y siasyd in y lochran, Siad y capios coed y cri. Sta memron sy'n olas, Oisgartu hartorin, Cegwm ni cyffwad me corlia, Gwyngar o edmwyl. Taes o ti sy'n mnachwyl, Gwys gohod goloch erne, Och ligach gobon y cefa, Ber me mwysgrif. Siole me monella, Corcygos binedyd, Sni has y medom grena, Nogydau me gwyd troli. Snil glantan krok na slevu, Na bali kjons mechen, Nach sjodl me maedem, Nach doro me movian. Smarwa me brid mechen, Ni lam de rodliche, Ach banocht slan is kedachid, Le blanne so kriv. Går det
Gurmat Joseph ó Grífa an cuiran mór an chearú rua chundé na Gaillimhe agus sheinnteoir na chas Joseph in sin na brídín bhéasach. Omahóid ifid I seacht mar sin, Ferris MacLachlan an spidéal chundé na Gaillimhe, chuir fáilte Riveris Macharstáitse. Agus sheinnteoiran a chasas Ferris roin inis na salog rua. Nach mis an trú a bhuaire galga cargin nasol galis garin is janna bron galun smallena Sgan fjuna brynin banyagum haverin ho Nil meach trewag Nilen wagam meano Nil merenus ach marjo Skawel fuel machriste adortan briana Esaya kenetiana enyemastor Ta segdini garabwara vimshe Sannamas muinim edmahallo grua Aviach enyenjilam erfanaiche Esakorakunain nugenairilchwa Maradaverin naracham nabrego Svidara wachalin maranellisnam Vidala L'Lam vrego Esas dora vetin ni uihabas Ennel annedi shafwer and the ligamelle morungo Tachrur rechel golayasa Agus van mavreki Mollen fuin old Abbasin yang chalach grano
in a brodas a dog magraye scarren na pastin shafwer mai enni shashezek shafwer meni snaria sanna ferini eg farle fall achestor machler stua dagelom me agus chua tu grewem in de chalino Amach segdini garle boara vimshe sanna maginim hallo gerua aviach enjendilam Arfanahiche Sakurakunain Noganyailcho Aite Wemeshiaru Enyachtartire Vadanianiche nushriwenyan Ach mayavninet lein van riechen Nugoametidan Fui de vroeg gebaan. Daarom gemormor en mooies aan de rood. Blande moorm no man mai. La saibde se jorse se alle stronche skare taune finna åt dagen med storm och krig. Kramage. Gurmahat Aris, Faris MacLachlan, Spidel Conde na Galive, Omhoid Ivid Shacht agus an Toran Salog Rua. Omhoid Ivid Hocht Marshin, Kurigi Fautse Staatje, Riv Hanner o Galhoid, Gorta Chaitke, Letzir Canon, Conde Onangal. Agus sin Toran Chastas Canner Rhain Inish, na on Héadwart Gover. Héadwart Dauer Bavrona Tarsa Mushkial Wow Happy Vi Kroge Galrom Eliabuin Charig na nyor stoi gur halma murer
Esgyd ma fwyod, ni hogyd magnyd ie. Tad o her agos ni al fwy hiansys fadil an le. Dag tu asnen nagliau na lis yn doctor na lia. Halahar Mariau was biw chale cryn molau. God o'r enewam a fwas glw podi aslan. Tad i'r ffracratyd y grasiad ag sialiwn sŵn. Sganes cynla gobra'n ymoi gwy. Tu dacme fwy smal snach ler marin tu siw. Nu nar a gyr tu pares spas begele o'r tŵn. Bachahen a fiawr I aws bachoned law. Agus fy hafwy hian mar iafa da jacwn dy gael. Ba jysmyr dy hial ag achyn dy dacmyr y tred. Esh ni wahed bioblian warws yn asbwy mortel. Mo alart gybuan fafrw a chwadi siachis. Siedag dacme fflingruan sren gwaldws yn acem chri. Sied ochryn sy'n ddwy Monduar dag mysig an bri. Gan vishna gan stuam ac mwchrw alwar te gemart magi. Miles art geda lecher jeving an chlyn. Ac wyges a she leis an sgial sio ar eis gyffir. A chanig moc je hon y til yn ar ganart gydir. Swai podi e gre smolin ni ffili. Shachri. Good meal, Mike. Omhoid I bhid hocht, canar ó gal hoid, gorsta hoid cill litir canin, condé runangáil, agus hólasib an tóran, an chéadwart go over castan in sin ag canar. Díadach locht éisteachta an teas an ionad san INEC I gilárne bhailim díadach írarí watha leis na homahoirí tá hús stáit an teannach lena de chuidir símnas I chinú gúil na fón póca leidibe gúil an gúil se Sean-Nós nó mas féidir chuir bethe móchta agus bheith muid fearhuich watha leis na homahoirí an te agus go chulún eile atá go láthir go bhhétí sin íana gur míle macaí. Nis, homahoid I bhid an naí, Tréalach ó Canéla,
baile liam an spidéal chundé na Gaillimhe, agus chuirgí fáilte machar stáitse rifréalach. Agus sheinnteoir a chasas tréalach inis na máire ní ain. Golon afrin gomle tel na graste vi an loig boiste kus dard gui kasun enir mer vrochil tarten Gais me loiroch yn grol mri Lawr mele gymwnt man le sgwreir y colli o siadragur si Si'r dy dŵr si raftori Wynten sásta ach bhuis gololum go ballili Nuair fuair me an taris gynt Nir lig mer corde ach rynne me goiris ieit mochri Nirale gailagin ach tras na poirke Snierog mwy jan lolin ach gytuniti Lag Sean-Nós bawr dy roglines y corter y cwylin ffoniog le maes nysi Si'r dy dŵr si raftori Big ol ys cedd ffoilte Ta siler y lodir enw malili Si moire ni ein an hiwn fan fesach Eis y desio mein gys oliog mi Mile cleroch e gallin enog Trion e trera ni etoch ysgrio Wol si deirdre brach dys fennes An abrion helen ler ysgriswn tri Siadi an chrios Cediroch a helw y bos y gleial ta malili Nach i vinyeroch eirio et leva Sto Féach yn si soeter o alili Siwn englant baint y crwg ysmera Ys y celwyr e anan marn y ciolt si Nil bris mechen gawi alirgus ervan grio talen yo Nil maga heon nis fuigerenya as beirne grenes to gram chri
Shula Sassana son rein frekele an Spanien greges reisericht overwachlo krene gobel herne ni we have Marie, Agrorilas, Somali Quila, Ayar, Sebel Tashmin, Skobaneorum, Sasok, Tishkelchen, Hugman, Chrioi, Malili, Ariel Tolish, Saigrian Viranoir, Achulinum Rastu Almochri, Schuler Wagnes Alom. Godianum Kurle, Fui Chinyan Dona Kamayarsi, Nirwolum Joloit Gachian Tranona, Poincher Baurs Canola Achrine gloire, Godrumwi on the board, Scowi man the Jolus Reisherist, She movioni, Shachas Brona Fola, Storin stuvro mochri Darlum poigawait Nasayvret yursha Marawi me foirens ni warid me Amen post la blana hoige Trilocha Torres Colянini Quantas costi Goshulin is poire Enian shoide o allili Kurmagi Trail ho Canela, Balanium on Spidel Kunde na Galive, Hoid Evideni, Agus Mare ni ein on Toran Holishibichin Reichrelach. Hoid Evidide, Mihalo Kulan, Kil Ronan, Inishmore Kunde na Galive. Could you find some Maharstacha Rivia? Agus Shin Toran, Chasas Mihal in Shin. Na Mare ni wongan. Vitur mai kinam avial toki nariar on lon the farir Mare takus je de marine wacht Hij zult njaren Ga geen laat doen Sige
galnanian. Ni rausimer bicham sana makboge keiger yar panlon kom mikilin Aachen makbushnakob Ich war's vrome Gosmi ni beome Leikunoyen Sa fader wornjoch Sejme khunter levenis far Fiknin gorsanar Nat vitu fomse Snarwa om kuntoru Emulation Gas yermer were Gawish bolyucht Gas farton kuchtoch Ruin rast Achures while I'm worship Islam gan hontort Maris mar emochun nya Havikin one Oh hukmes koel rib Gossip on the film Hereid machuchti Shebeven is a far Achem more Ailes Magar Lado Hari No pay kunde I will shiban Chama malin kele Abach gravam Ni vain chokrat In allen Ach, Schibbe, welches Talte, Sanarm Galte, Gan Feste Bayam, En Agrime Mail. Annuel Troinerin, Nismona Menish, Heinia Hedwig, nach Mochri. Skami me gwevede, egosig, Ach, scale when you wait me, oh, we're now here. Snoire has a mach, in a crook is a ikim the boy, the girl, free the war.
Bín mahúlileata smeisúl go kráte gomach mwaikín múrneoch an y telhir. Moshes amach an chaman waikín múrneoch nach dioch cuartam sa inúho. Gos isham eiúmpar gan skitni ráche scoirach me gúntor til leid enliche wan. Snach amor gailoch Chawitche basar ishvi Margar mishin faranach bralwa forlatir ethagafar sale es nach wille khoin snoere kim ran wale ngas gwan nyainti nach skapen reisun hages meudem hin ach ta jerem khod sham khoish gas mkhorodin tam sni laudem merishtori no we me bas kormil magi. Amhoid I bhí dé, Míhall Cúlain, Kilrónain, Inismór chundé na Gaillimhe, agus an Tóran Máire ní Wongain. Amhoid I bhí hínéag an chéadin eile bheits tíocht amach stáit sin. Sinna Peadar ó Bíl an baile ard, baile na finne chundé rónagáil, chuir í fáidse amach ri Feadar. Agus sheinnteoir a chasas Peadar in sin ná an chéadhhart gómhar. An chéadhhart an over bavrónas batarsa mushkiau. Lau happy vi kroka gal romse gulabui nanyek charek nanyor estoy yeker chalma morer Sketchy ma fios adog magnet ye ta the waragus nial fians is father long Tasna nagliau nach les en doctor na lei Kibi halahar mayo
agus bíú se le crenne móláu. Godorinne uam afuas glupati baslan. Ta de yere fracrate da gracia dixelu nasun. Scanes ken la cobrach anyamai aguai. Dag to dag me fui smal, es is nar lamarentu and shu. Nur narager to paras las pas bagale hortun. Bacharen na fialu is basane dolau. Ske me ha fui hian moneriera jakun dogal. Ba jeshmer the hiel le gahin that the winter at a trai. Skamaren ma blian emueru das we mertan. Ni fate mohio sme chanu mo yaran laka. Sega urkshis wuam fabrua chochlati gachwa. Ni el kajat again merviu von rensho dagra. Asnam nagliau nachles and doctor nalei. Mo wala gebuan Erbrua chochladi shahid. Edag ma fuiruams run goldus nake mochri. She the charin sanuai. Manuer dag meshe gan vri gan vashna gan stuam ach mochruai wachte gemat la gui Carmelo Haiga. Omíhóid ifis I híine bhí againn sin, Pedar ó Bíl an baile ard, baile na finne chun é ón ngáil, agus an tóran chas Pedarhain ná an chéadhhart go over. Omíhóid ifir dó dhéag mar sin, Rónan ó Canéla, letir mór na caile, camas chun é na gaiileh, chuir í fáilte machar státe ar Rónan. Agus sin tóran chasas Rónan rain ná chundé wio.
agus listale mele sargent te godelsrate wale void Gahas khoshin harusale me marvi me gobochtog Hog shekene buinga khovlom agus raifele me godal Achadur me leshko mjorloma na venjering mor Said onling fadi linshe shayanons me bron Ege gosnilen sonliche agus gohesheri golsalo Achen sho dalu muintin is me vawado mo winted Schab mar hing is da sachini me egunde yo Agus maroch bas mo wahidin or venche maglior Féach buidalin te gach lovlom gos me guloder banog Acheg shirol no garti agus sonad li averolodid Sni Santa Cruz a docking Mohorav Fimod Is ta pontis fiche mucharam egunde yo Sni rachab mehailuan ochche nagjo erat yasko meri yararam agus gorachi mayal eriachma skoashki baltironaram gohyalachi mavroig skojago krokno kruaha quartz gone down war Skojagon temine lochre ege boche loch nmo Skojago krokfin leve agus godit sheilochene Ach gojago she ni ekyorme egunde yo Stabagos queer bodne gemo winter som yo Gos mission cha fariar if we acrochtes we ron na chomwi bochel muntan agus kalin soquir swavno Chagomle machine egunde yo
O Samhna di nodishe Stamakli gmor Sione veting shekor she's right Erigarian gomovron Achos tus tushke hifest Gose maharana gamo winter Om tur moe van nacht shislat Ga kunde uyok Mil magik Rónan ó cnéile le tír mór na caile camas chun dé na gaiileh agus sheinnteoir bhí ag Rónan sin na chundé uio. Amthóid idir 30 ar a glár mar sin, dónal ó bréanain teach mór hir intrúan chundé na gaiileh. Cuir í fáilt meach ar státe ribhóna. Agus sheinnteoir na chasas dónalainn na úna yes ní. Menschen shall marvi me Gon ish gon a pien to crava Ni chonioch fara fall me Asnate machmovian Vengeshiri shenem hjolde Marshis teshes mine glora Lashmet dog magraye Renishi aras mochri Skenetiana na firoga Alvel kanter vragoni Nos moinu vlaseboga Nach inoge vanne Christ Schamelum söljökriach volle De jenny waring me Shemulen gantus me poste auna jasmini Honte dekyochite duna Sige shule machne koru Gale shon rel tolshi Gale rum machsetli Snil buil shach malona kjorbe Chin na gudote Sanigrian yeruskarchi fosara
Chomorwar Lamavian Ta Kulin Trail Shach Fanyach Lag Fitte Garga Cloasa Ta Grua Marna Rosa is on the lily Shefried is a fado Jauch no slote Basenje Mostut van Maroch na terchap die lostinde doren jenishni Schramachshi soasen jefucht es kurle Son amran gregi Gallan tradal eshan tri Féach helan gan enelu Es ni wali Se bara se verkan reti Eguna jasnini Sramulam sewele paras Fui chwachtilia apart Saivris Rina Spanje Se aler fatlerint Nil pinra meche maltus Nach doren shere lafte La solska mein farti Eguna jasnini Sheion washach warwar Achrach smal shefrach riach folla Lestuem legans lekortus Lekorulucht slegni Schawin moraulet ogal Vrablautes und tollash Sheion wan ahokin etasach frantil Snach mor tu regni nar rugublien refre
Salma calio fernis trene Namar berar rishquin Hercules gilte Sken wagon je vera henna Ach galeg lachlen Nu eik shan harde lerind Gormide magen Omhoid I bhí 30 Donal ó Bréanáin, teach mór hir intrán chun déna gaiileh, agus an tóran óna yes ní. Omhoid I bhí 40 mar sin, Stefan ó Cúláin, bailan na cille litir moláin chun déna gaiileh. Fyr fáid sé machar státe rúh Stefan. Agus sheinnteoir chasas Stefan sin na Thomas Bán Macéáin. Is teacht gun torgum sheiark me storm chrí Muichrach gus mochra Nis malach amini Tharinye gal tras narim Sikoni lor muchri Gus storm arjain tu wallum Ni warme bomi Hanig Thomas Bonner Quartagum Smen Wagnis Shalom Hen Sherdur Chena Bich Boer Vart Naruder Bich Mare Shed Hulin Kat Smarial ter krocher me Eskemasselom nin warehu nan marin thamye Estakeri kel khanyaram Gesakahe me galan Dayarin seshuni karon edir gwelis klinyagal Nichan furan achbar tikint agus krachariad mulin Sebai Thomas Ban Macéáin Smakhi wilon len hiu Is hamashawan bikinte Sturunis shark miklev Hamash dug megan wit Shachus fare oguntil O Crawford Hugo Kinte Marabwelage Gross the Day Gesianach Moran Fale Unplanned Bramare Is a horse and is a horse Na togi arumwe
Marchwame Muniolish Aristoidine Galmuchlev Ni war Maria of Drachurle O Fosorogume Ach Vakinye Gallen Bodine Gudokirche Mukhri Nislad Manishir not temple Aranya storm Mukhri Ni fjol na gere hante she nar der bich mare Ach Marjaler Wolog Stanley Shachrachur Molen Sete will ganer Chlenye Galge the can go galshe Tagar the bralajir Tacht le storm chri O garel teichlun dali agus arm jargun ri By major ogo canelon Guso cale as clonwi Slamach trur marchan logagum Ichrach fi storm chri Is hamashewan vikegan Shemulin hu algil Sken the tintes good wadin wacht De vabrone kwendia Ram haer labun washake Ni kos Yehuvatin Achu krach de asne saltruchi Bus wash duch le de rim Gormagi Omhoid ivid Cardig agus an omhoid dede an glár Tróna Stefan ó Cúlain bailna cille letir Mullain chun na Gailve agus cholasib an tóra na chas Thomas an sin Stefan go leisceil Thomas Bán mac égan. Well lach léisteachta radio na Gaeltachta agus chob siúd atá a breanúharin an Idirlín chomá céanna sin muid gon chuid seo gon chomórtas coran na bhar nó Sean-Nós bhar cirta gomrá coran chuimhneáin hiaráin íchan cenin réonchaí agus na hóráin bhála fad inis casta ag na homathirí fad. Is gearhain an glucharáis ach nó go méid an lista sin faoi má láimh amsa an seo díreach le maireaí faoi chríola RTE radio na Gaeltachta an seo ag Oireachtas na Samhna i Gilárne. Tá muid líb an nocht go dibhin ach leanar leis a gréala a máileach leis an teachtain le máirí ní ghaire agus é sin chréala mar chuide go heiminar an Oireachtas gá agrú ag conra na Gaeilge agus tosail sé sin mar derme ag híineag sa máil hiúmra an seo in Óstáin Ghileán an Ullid agus críola bew é sin i bart le conra na Gaeilge. Well, she's a cosán an sin díadach héis phríomhscéalta an bhean lei agus she's a cosán chofada leis a labbaí an Óstáin Ghileán an Ullid go seo an Oireachtas díadach héis phríomhscéalta an bhean lei agus go dtíobhann sé fearr a bhí stáitse an seo líb réid a bheits ar stúd gon chláirsin amáideach páric ó sé. Agus I ráitís go gapanse bún mis go le ggólíonn riomh an nacht tá dal móí.
Lua me carnaí riada níos túisce I mo chuid caint nút me heappa go luair chuma agus sinna arnú príomh chomórtas Sean-Nós an Oireachtas agus be sé sin na tarlú anseo státe seo sníche an máideach I tosaí ag 7 chlog agus nús bhí agan anseo an nacht bei se réile RTE radio na Gaeltachta agus freisin a gáileach be an Idirlín chumá céna. Agus anú sí Nancy ní chuisteala a bheits in na banatí agus a chud is fáilte státe rih an duine fi a bheits san nóíochttó sin. Agus anú, mai mín tribal síide a dúnan sin, is éidir máile seo ceárne a bheits críala efran an lei a tarlú mar gná le linn críala an Oireachtas ag híineag maidin a bheith sé na tarlú be anseo RTE radio na Gaeltachta. Beidir go meach man na dúis na réig mar sin. Bon cré ua agus €300 an dar na dúis gon chomórtas seo an nacht ach gon té a thugus sa géadáit Coran chuimhnacháin hiaráin I chun cenin agus €200. Mar I mention rá óran a bheits nó bhí le casa óran bháinna cub sinna tá casta hána hain ag an 40 bhí státe óran máil agus sa gás agus go mííon glucharéis I gceist agus bé faoichan rábhendar nó mar sin nó tásúlein go méid I réon chuma óran scipaí. Bein búteid agus an té a hagans sa dáratháit a nacht cáíthe le páirteach lecha I gomórtas choran I riada sinna arnú mar me an Grand Prix anseo ag Oireachtas na Samhna an Grand Prix an Sean-Nós in éon chuma agus bei sé sin I gceist go bhúteoirí an chéad agus an darna háite an nacht le hain in chéblin eile. Go bhúteoirí chomórtas se nacht freisin I ra le páirteach lecha son na héireann sa gomórtas óráníochta tradiisiúnta ag bhéile idirnáisiúnta penchéalteach an chéad bliain eile, agus ansciúpaí tá cuide ag té a ruthas an chéadúis freisin bheith mar íspéisialta ag Sean-Nós na fearste I méalfeiriste I mí fára fiche cúg, agus faoin na Bheasláin be muán I níontí líbse freisin, agus Oireachtas na Samhna I tíochtáis I 2000 agus a fiche cúg le cúmaté. Nis an nachlaich. Mar sin, tá séisiir buitiréis leis an óran scipaí a chasa anseo ag Coran chuimhnacháin hiaráin I chun ceann. An tir mar ribalista stáis an nómlan agus an chéad duine na cathal Coráin gláise chu chundé ón an ngáil. Canaró galachóid, gorta chaidce, letir ceannain chundé ón an ngáil. Tréla hocanéla, baile líam an spideal chundé na gaiileh. Rónan ó canéla, letir mór na caile, camas chundé na gaiileh. Dónal ó Bréanain, teach mór hir, indruáin chundé na gaiileh. Agus Stefan ó Cúlain, baile na ciile, letir móláin chundé na gaiileh. Caildíireach mar sin go dtí na hórán scipaí, Amháid I bhid trí chuir í fáilteach státe a nachhuid, rih chaló Coráin, gláise chu chundé ón an ngáil. Agus sheinnteoir a chasas cahal in schuin ná buirih an fósa. Táir sé mar tríd an fású sa bhóchaní agan tail, na gur baithí fa cailín teas láfa na banna mo pontaí lei. Ici bhórt neart an nach heoban ar heas a bheith sucrú lei, seas an cailín dú bhuios a cys pontaí, gais I casna go géir. Na mis bhí fin sáiste agad at lagain lein, na go chodas me bhéidan san nain, agus canar ar chláid a léir. Fuair mé an bhana bhí nandu am a tánaí gramach ré, an cailín dúdí vis a sran foioi, gus táran sin dúis sin lei. Nuair a hin go dtí fáin na táirí sé dheartas na chagan í daim,
Gahente mar a maichen tún pásu, na maichen tún daig gloi. Sheinnteoir gus Jeremy laufa, go maichen go mór ferir. Is an veta ku taig an pásu, go racket the sport and thing. Amish gnu sakai ku ballin the hiara and shiar. Is vedam an wrench ga khairin senanya de crime cray. Dar lokamer in yma fos ni monaker kalgamusri. Is ramarish na rover go we ma kal pastarish. Yen ma kunst me vrieste, what is the sail na var? She won je man is a shatin, na go was she mealer fat. Da menche motion gajinji, le ho gyopala kaid of was. What a wee mishe banded and creation, while if we come on sailor fat. Lord, came the water, oh, white, a rish premoyen, why? She hears me helen Sacharnia, Curtenia can phone of May. Linda Merrill and the Gaulas, Linish Becarni Breg. Have a dus na cronan, say you and Skjon can hear. Is mission and Yanuji, let away me hele boys. And ich had inken se grey, alla han hem high. Jan nach ein collie whitey, hat the gazleni wine. Horin muggles of leisure, I guess hocketing boy wine. Cahalo carang glas chu kunde wongal agus on darna oran an toran skipli castige boidiv on fosa. Omhoid ivi de hocht, canaro galhoid, gortochaiske letzir canin kunde wongal. Griefouts macher startje bruchaner. Agus sheinnteoir skipli a chasas canarin nosha na shachran charantil. Ma harin siar, ga carin sialdu, ga hina bliantwel y fermwr y môr. Arla nanyaris y thiwyn iardu, si ga cianwyr y siwls y rod. Darnam henog ysgar my chialwem, mar fenig siafran a sial y gol. Annig ysdw sy gar a hanri anyal, la thiw ga jalrw na ciaf morol. Vanni mala prapton waidan gusas bukele ni romolor Jeff ma di hero en yaren yeren alakdare arman serot Jeff she do se karomaleni mo ex me vever skan fjulem rock Gerbanu a hannik shish sak mareju erare bregu na galinyo Bim geher acher wallin sleve genu versis a cartu kol Shall a pled alam rerinti ke shall a bregu na galinok Shall a mukere shall a mera mo achel speru le dachenol Shall ma chonador a cardu lehoni edr an arnyen sola hor Njal siwdet o iactor elnyd na wel man rel a ban o go Bans na ras y chiar y min na mara So hiwlian na heg gyn wog y swor Gisio mwila, gisio mwena Ban yn lerin ys a hasgi dor O litcher canning gyn mol a egan Sga cyrin wenish a chasirod Shajer strawagi kondain rilam gerveget tenuma vegan spray also gemortar shall na hihe smahalurish kijijerun le shall na krish kakalin jiwin skane singlanyaku kawal mere der litcher kanen yagas bonnegi tan kalje klinen no wel maspech
Bhí ma put the céireat an seniors le fios mo chuirsa go bhfuair ma cim, mo waistir scala bhéin ar an lúise, snar jas mar bhún mé semach inéil. Seall mo achtar a seall am ústis, ma hair cúra me gast an sin. Seall mo vracador I corna lútar, smó warca trúpwi ag prinsa Wales. Bhí mar a bhaine wars a gas an cabas a málaí gálaí is leis na scé. Bhí ma muine hanas ar a ransi san raiad thuláine le carús blian. Ar a harlaí an raiad ama san náirta téma a bhaharan tial. San is mar an leachtar ar a fáilma, seo mo lauda tis bí mitrial. Canró gáil chuid gur tá chuid go letir ceannain chundé ghunaáil agus an tóran seachrán charan tíl. Am chuid ibid in naí, tréile chocanéile, bailile líam an spidéal chundé na gaiileh agus an tóran casa an túgáin. Chuid fáid amach ar stáite rifréalach. Chys liogach me olas nam ra, nach Somalia dol me lov ma. Der rima wat mar stoppish befast ol shall marta. Ach din mish klasse ho eines shu lassen ra. Timur mische party jachi gonel sondarne klasse jak vigedlulen yo ach in trio tak no agm khor wadel skil khoyre chavan mach me kason tu gaine fe Moishekin kotomara khas balo khuden me Selichti banok somale dog me moya Moriale reiter vrine serod nar hant me Mushisha ovra ko sunchok rovi gane hiol Es khairin es rafin es khrain an shil go down sigre nach sholin bas not bayr de nach fair khairin kruer nach bo khor ye kast bayr de khlim nach nielo ban le far nach nielo khmechen hen Markop meili an the ranjoch nach jas mar hulin shelem ra mar nin shida khotun sevin sedin ra mar spochl mishet mags dol melo ma achocher der form bogon tu shin bogban Nach dan ik misstege jag revelo vi ben oger meiskan skole kine forlor Nyer vran me harum go hichel tapen nu gard acher me kaishlene kaishagus wog me jan su shin bogban Moisherine vart ke asenine me movrod Marnil me jas ni lagom malochlino bo Marwil tu bri worish wo gesprekules de lor O fan wat mach we me bogum tu shin bogban
Mochus brege God nach jes mar a folk I veil is een kot nach mach nach a fado wile roiki nach linina kalis blupi puki postorer som stor som alles lildineke fogel Es mavin tulum bilum os a koire loniti Mavin tulum bilum gachauloch in dochri Mavin tulum bilum galoagus goi Nach a trúim elefún nach lum sejeduna marvnui Nach a sôn gronjor na harnin sorin y glogus chaint Ach a loch noel gejoni wi mwy derais Gonarin yn chors goedjain gwioro huagus oias Ach gydjon yn ores lomsyn ffog o mofion Gyrmagai Treile hocannéile bailíam an spidéal chun é na gaiileh, bhuiine treile hocannéile an sin agus an dar na hóran an tóran scipaí a chas tréilechain na casa an túgáin. Am háid I bhíidir dó dhéag mar sin, Rónán ó canéile leitid móid na caile camas chun é na gaiileh. Agus sin tóran a chasas Rónán gaiinis na ban Elena. Agus aire de hi van leanna sna bakle do chai pinigles nu go tu gombrion ske bahe nu karts go do khudnyana hin mar be mo de go halan go madin Seo sláinte na bhí begalir nuair a cos na mástrá sa baile bei na cálíne sta seagam hain. Go sé cerde na sa mé máireach nuair écis mé morrá go linnear Mani héta mahiach den láhir leis méid a bhí adrannéiriamh Nuair is muoine mar is úgragus ar a gáire sa heirneocht a dal bhín fial ór a sill an amach rísa nógas agus go heilún me mórán dia. Bhí missionlí hanas más úgach, sméid trial tí bhicil singlán. Bhí strong cá gá faoi buire cuiochan, agus teog fuisce níonta gechlár. Snar a hit móid ar a lag marú sí san, ní a meure má chásin na má laib, snar a bhar a bhait a bhedach Cholo tif was him Navagar Kora Rivella Snach a fada mo chosa gan broga Snach a fada mo folk gampin Snach a fada mashu lemroga Ach nu hjún mi sé fós in lemavian Snach a fada mo chruach Gardina smachon raga gare gansir mahu maga to galon yara snaha bwachli yoga galfui
Oireachtas mishe bogoch gosh leve goes crike viger asmar skoilor bali ele nach nerod skanun sebe kel mochan ach nur es muhini mer mustas vanine vesoch nach shine chiti velam gobrach ach shabah nachti eva go sahib agasi kob mahin on raknal Camila Magi. Roland O'Connell, let's move na calle, Camas, Conde, na Galve, agus an Toron Skipui, vi ag Ronan na Chinin, na Ban Elana. Amahois, ibis it's 3 days, Donald O'Brienan, Techmore here, Indrawan Conde na Galve. Agus sin Toran chasas Donald nishin na Kashmert on Fotere, lishin Skipah. Chum rodí díle sure chama mo hil at ar muirin ye hil ma vakrasta scorbum wishin niche chama la chintis ma kater mo hiv kashwala chorlin richten hier skarme shiriv lat gorgotu mo roigis mo wali Tronon de dehine egen noch gil Christus I finge dag vader I chara Oireachtas geprieklige banitse binte die homashilin mulapa Gomoich les kachanich ser maidin Oireachtas nar wagu dich mocharit Galons gefirnige verim gechrist gunjul toma golish gebahe Skowilis sege sil nach la dulane vi mach la gragene dine vinsnake Os dasrod bolocht fermagus goltus crunachtus orne like ara Minion so gofragus tinitron onagus titen garboiris bala Lenegus kotagen afren deduna hatagus brogus a washen Skushilim shanoi gur farshin gomor na vegemocht se golish gebahe Slumse hig minu mar chama mo hilat o banu yn chichim mulyanov Gyrteg ma mo gine mo gavis mo giltus ni hen yn hwyr chorlin na haglush The stars the win hiltus sa criuri avartus kahegan ski eg mraljana Sma illen turistis the forse vespinten ni hjorshid brin gater maidin Os fadem me geistich letisch gelige breglum is kahe me hen laut feste Gurbum wishin neger gierne deitke Skan locha gila meilu ach wallet Techronis ne ketel a crotens die heligus nachflache veligus tarter Tukke eiren ne jegus farkri nach nele Gan va gol kashich leinu walla Snache koolader scheef mer chochrenu serianach Egete sich gefierte schis maike Snir gatschachti hele vanish gumo henes nir chani riev meach farmate Loch kasach des remus megenach reitig is tasig ne keter shahane Scum mim shegne ladies eg sagert seg ladies eg mashtiri lenagus latin Ashe docher is granarts to Laurens njav nodig, ni hjorin shekallach ma hart. Maar ga me mo gatiga is gala latis neer goude gaskera wagum. Go to klar maiden is barm verser ne tete ni etem meljagun. Snilen jarse sil shai himlach ra yerlat, nach golges shane doch stroch labo. On wil gouden nu kart I nachtje nog in parties met bochelen waren skach baloch. Niel gresi na taljor gaat ook rief sahen nach menigse traatrum maidin.
Níl banol ga brahoch nach nynochlum garin tra leacuir glár men na haice. Sgym mim sige bop o eg sagart seg brodys nír chanir iaf meach farmata. Fór rafter I skrifa I ljawr na denocht locht pótig mén túcha mala. Gan ljawr hifa jena na sasas a silsha go diti siet dyrin sa backa. Isgun sa na nega ma chalter ferchaiche go warve cumradach latsa. Der behan na neflingar canti dort Christ go kinti ni wishan na flahish. Gur mile magri. Inzruan kon den galve hoid het streeteg agus cashmert an fótere leis an isci bethe castan sinnige. An duine dear nach chugus stáitse a nacht gon airlich ná Stefan ó Cúlain bailan na ciile letir moláin kon den galve. Agus sheinnteoir an scipaí a chasas Stefan Roin ná Máire nírífa. Sna chumí maidin dóna cham súgach má go leor. Gal siar le molachtín móna schachúr ser an seol. Níor dhéal mediamh go bhór be go airige na kyo nu go menje kant le plúrna man vi rum sa malmor. Is mór ahu varin I rifa stus mine nanam ra. Nidiar mediavun cragin art a cholina suas cart. Naar de heel megeli klet, niet allemaal mag gaan. Gus niet scar mochri geheglet, godin givre hesh moash. Schaaf wekja bad chlan wanuche, kachla gaitchin shol. Fluche chi en arige, zolle lache chi kan shol. Nach tu ser chwil galeke, zolle dagu chun lamor. Is genialin mulachtin mone, sme korale mustor. Neremos me as nacha, snede ibror me as muad. O kame ich muinich, ska ich sen trawan. O shul me hearts na liberties, gussen on fui den chlad. Smar bos madin niri fu me. Níl me go brach gur magí. Stefan ó Cúlain, bailan na ciile letir moláin chun na gailve, hoid I cardéig glár a locht éisteachta radio na Gaeltachta, agus iad siúd atá níodirlíonn seo, agus grúp mór go dtíbhneach go fannachtanis leis an tóra. Fágan sin agus an tóran máir ní rifa casta ag Stefan Roin go bhfuil muid ag dean ráis bhealach amháin, ach idir a dálín, bolabás gon seisir a tháinig níos gon ghlacha ráis. Snéad cathal ó Coráin, glasachú chun an ngáil. Canar ó Galachóid, gortachaid ciile tir ceannain chun an ngáil. Tréilech ó Canéala, baile líam an spidéal chun na gailve. Rónan ó Canéala, letir móid na caile, camas chun na gailve.
Donal ó Breanain, teach mór hir, Indruan, chun na Gaillimhe. Agus Stefano Cúlain, baile na Cille, litir Mullain, chun na Gaillimhe. Bhí jab mór le duna ag trúr atás mo hóirimach an seo nacht sin cínte. Mai ní chalim, mar ní ostín agus áine í líche, tugi bula bascop. Cínte darfa, ní jab ahaneach lum, o bhaltóri. Ma bhín caid an ard. Lucha me béidir na dúisnaí líbanis agus stoi tá an dar na dúis agus an chéad dúis an bon créú agus €300 an dar na dúis agus an chéad dúis sin na coran chuimhneáin chiaráin íchan cenin bon airigid agus €100 le fáil ag té a dheafas an chéad dúis agus lo me fear an sin a bhí lárnach in nimachtaí an Oireachtas in nimach na mléanta gan sé grástir sinna ciarannach an cenin agus cuirín muid chulah blion an trá seo agus muid freastal Oireachtas na Samhna. Mar sin, tá an tara teacaí chofadalín ag an ardan an seo, agus tá sama leis a dar na dúis. Mar lo men sin, bon créú agus €300, am a hóid I bhí a dóhéag, Róna nó Canéla, letir mór na caile, chamas chun na Gaillimhe. Agus sceartam an bhirt atá státe tíblumm an seo chud in aine réid freisin uachtarrán an Oireachtas, Pádraic Mark Agrasa. Agus an bronna rá dhéanana acu banis Róna nó Canéla. Agus an bhean bhfuil an dúismhór in na láimheice tres na bhaiminn seo Louise ní Rávéid, leas cheannasaí agus príomheifice chaibríochtaí Oireachtas na Gaeilge. An se breid mar sin chéadúis? Coran Cuimhneáin, Chiaráin íchan cenin, bon airigid agus €100. Am a hóid, I bhí 30 Donal ó Breanain, teach mór hir, Indruan chun na Gaillimhe. Tá sé meallach bhaile leis an stáitse. Cóhardachas le Donal. Coran Cuimhneáin, Chiaráin íchan cenin, bon airigid agus €100 má bronna ag uachtarrán an Oireachtas, Pádraic Mark Agrasa agus Louise ní Rávéid ó Oireachtas na Gaeilge dhomhain sin. Ronald, mas meile a bhfuil chofada leis an microfón sin mar se heile. Nis, sola níor muid snálaí binteo atá géisteach lín san INEC I Gilárne, agus sló mór bailisteach go dtí nis agus anú Somáile, Féach in éirin nuair da a bhfuil lochtéisteach a radio na Gaeltachta líne, agus go dtí an Idirlín, camid buchas ghlacha le grúpa mór daoine go dtí le fuidan Oireachtas na Gaeilge fad, agus le muirid ní Dhiaráin agus Peadar ó Conín. Bula basar ó seo. Le fuidan RTE radio na Gaeltachta, bhí an námach, Martí Corran agus Séamus Ó Márta a bhí mun foime agus technoireachta an seo san INEC. Colm Healy,
bhí mon na gcóramí sin I gceann áras radio na Gaeltachta I gasla go mara agus le bairibre I chuisteala a bhí a leannachas. I léana ceann agus winní I láthirta a bhí mon rónaíochta, cléanna ní bhíonáin ina meán hóseilta agus babi ní chúláin a bhí I mon cartlanne. Bhí a dara ó Cnéide agus Gearóid MacDonacha a chunne cuasaí I gimocht a níontal héin cúil stáitsin seo I mon léirithe ar a gláirnacht agus buchas freisin le fuidan TG Cehead agus Telegail a chud an srá beo ar fáilhain ar an Idirlín. Well, fácamuide an stáitsin is ag buitóid choran chuimhnacháin hiarán I chun ceann 2024, dónal ó Bléanain agus hónal an cheist ná cintóranachas nóhain. Tír tosan na gaiile basta. Fácamis sin ag dónal mar sin, weimse sémas ó Scanlan ón grú ar fad an seo san INEC I glárne Iwagaí. Fági fwy reid a chonacht I trenas glosí le chéilisteach faoin na bailtechaí. Glacha gí spéisin iomach na ngéilis baimmuid go séf ag tostal na gaileh tagaigh gí stócaí bag agus mór. Tagaigh bhra ógus bígí go geallgádach tagaigh le sport le rincus le ceol. Smághaidim go deo tostal na gaileh. Sé rasan na garacha harneas go leoras maltaíga dort ó bhrócha na farige. Ní héanam ach lintar cillips ó gáil ag ráiteach an fáil ag tostal na gaileh tagaigh gí stócaí bag agus mór. Tagaigh bhra ógus bígí go geallgádach tagaigh le sport le rincus le ceol. Smághaidim go deo tostal na gaileh. Hart an ard an beg lunder is glow, or on the ceol were flutaries fat ogi. Daim siodi frichan to funiular no, sní húdrach o brod, ach tostal na gaileh tagaigh stócaí bag agus mór. Tagaigh bhra ógus bígí go geallgádach tagaigh le sport le rincus le ceol. Smághaidim go deo tostal na gaileh. Tá fearan san ngealach má tá sé an fós a fáide go fáil bhéarlóch na talúna. Má an sé an Sputnik na dúracán mór ó béisiad sa seo ag tostal na gaileh tagaigh gí stócaí bag agus mór. Tagaigh bhra ógus bígí go geallgádach tagaigh le sport le rincus le ceol. Smághaidim go deo tostal na gaileh. Tá teachtaí na dála gailfríd I mála cóirin na cánach I muise an airigid. Séir dúirt sémas leis an sciub leatúilán is déanam muid lá hostal na gaileh tagaigh gí stócaí bag agus mór. Tagaigh bhra ógus bígí go geallgádach tagaigh le sport le rincus le ceol. Smághaidim go deo tostal na gaileh. Gur míle mágaí.